Come in. Hey. Omotebe barrister. Good day, Omote barrister. Mavo. Good day, Mr. Obia. How may I help you? Ibabu. I see. Omle. I see. You see what? Oh, so na you dey spoil those children, abi? Hey! Hey, I'm reading some things your name. No wonder. No wonder. No wonder what? No wonder those children no get respect for me at all. No atom of respect. If I talk one, ta, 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 ti, ti, ti. So na you dey spoil them. Mr. Obia, please kindly state the reason why you're here. You can see I'm busy. State no dey here. There is no state, but all the same, I go state am again and again and again, again and again and again and again and again. Because na you be the source of my problem. Now I know say source of my problem dey here, and na you. Omle! Me? The source of your problem? How am I the source of your problem? And what problem are you talking about? The problem be say no be you go put those riffraffs for that compound to be co-tenant with me. Riffraffs wey no get respect for me. Riffraffs wey go see elder, they no fit greet and call elder the title wey they get. No be you. Ojo well. Mr. Obia, how? Omle, Omle, see, I still dey talk am. You still dey call my name with full sentence, without no respect, no comma, no adjective. Like say you dey there when my papa and my mama give me the name Ovi. Omle, but when? Sorry, sir. Please, how may I help you? I fit kak. Now you behave like pikin wey im mama and im papa give better training. Even though say you for still put daddy or say, what can I do for you? But all the same, I will take it with a pinch of salt. So, Omatana, you go and warn those riffraffs. Say, if they know say they no go fit call me papa, daddy, especially Ose, anytime when they see me, make they just waka pass. In fact, make they close eye, make they just do like say I don't exist at all. Unyemu go wena. Are you aware this is an office? Absolutely, me, I know. That means I will treat you like the way I treat every other client here. Omle, I talk am. I talk am. No respect. I know say respect don go on holiday the time wey una go school. But all the same, wetin carry me come here, make I still tell you whether I dey offensive to you or to me o, I don talk my own. Go and warn those riffraffs again. I dey repeat am over and over again o. Say if they no fit call me papa, daddy and Ose, anytime when they see me, make they just throw away face. Make they just waka pass. Make they no just do like say I exist at all. You hear what I dey tell you so? So if I can get it correctly, you get offensive when people call you by your... This one no be matter of offensive. This one na total disrespect. If for kill dey for wetin? How children go dey call their papa, call their elder by their name? You no know say na abomination? Sure. I call Ebi. Come in. hold me. Barrister, good afternoon. Afternoon. Mr. Obi, good afternoon. Ona, you see wetin I dey tell you? This one, her second name na Miss Disrespect. Wait. She talk to people anyhow. No respect at all. Mr. Obi, what have I done to Oh, you there, they call me Mr. Obi. You see am? Wetin dey even pain me for this one be say she come from a very good home. Her papa na pastor. Eh? Caution her o. Caution this baby o. See, Mr. Obi, don't do. Barrister, you see? This is the reason why I stopped by to see you in your office. Because of this man. This man dey give me headache. Dey give me tough time. See, Mr. Obi, I dey respect you. I dey respect you. Which kind respect you dey respect me? I don't need am. I don't need am. Wetin I take your respect do? Wetin your respect dey do for me? Eh? Barrister, can you imagine? See, I go dey greet this man, he no dey answer me. My friends sef dey greet am, he no dey answer them. They don even tell me say they go stop to dey greet this man. See, Mr. Ovie, see, no dey look me like tete cotton o. I no be like tete cotton for your eye o. Wait, wait, listen to me. Go tell your riffraff friends make dem no greet me. Wetin I go take their greetings do? Their greetings dey add something for my body. Dem dey give me money. Dem buy me motor for me. I no want their greetings. Hey, hey, barrister, see this girl, Omotenana, Womlena. She come from a very good home. Her papa na pastor. Eh? Na the thing wey dey pain me. If she continue with this character, na im be say every members wey dey for her papa church, all of them go va. Okay, when dem va finish, no be say church don poof be that. God, this man dey try me. Okay, fine. Mr. Ovie, tell me, wetin I even do you sef? Oh, you no know wetin you do me? Wetin you dey do me now? You no dey know where you dey do am like wetin you dey do me now. You come here, dey call me mister. You no fit call me Olorogun. You no fit call me chief. You no fit call, eh? You dey here, dey batter words with me like say I be your maid. That no be disrespect? Eh, wetin dey pass that one? Wait, tell me. Okay, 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 okay. Mr. Ovie. Oh, sorry, sir. Omle, you don join them. Eh? Birds of the same feather, they dey fly together. No, Respect, talk. They say is earned, not demanded. You can't go about demanding to be called father, daddy, from your co-tenants. That's wrong. True. If you behave yourself, if you don't try to demand it, if you don't force them, they will call you whatever it is that pleases you. But if you keep forcing them, you left them with no choice but to call them whatever name they want to call you. Let me tell her. Okay? Okay, so please, stop intimidating people. Stop making them feel like they are worthless, they are nobody. Don't do that. Omote lawyer. Na so you put mouth? Oh, they talk am. Bird of the same feather flock together. If you know say you no go know wetin to talk, just boom, well, finish. No? And make I tell you, that mister, stop am o. No call me mister again o, because if you continue, that day when I go spark, all those encyclopedia wey you keep for house, you go speak all the grammar finish. You hear? No call me mister o, I be papa, I be daddy, I be Olorogun, then most of all, call me Ose. Unyame gwe wena. And am I Ose, and am I daddy? But that one, quick, say with daddy, you go go front. The five people go call you daddy, you go go front. Therefore, na, and am I daddy? Eh, Ose, you go go front. Ona no je fiakpure. Wọ́n kọ́ rẹ̀ bí ọmọ tẹ̀nà. What kind of money? He say, daddy, mama, where? Am I your daughter? I be your pikin? I be your pikin? You know, rose, you know rose flower. If you see rose flower in the morning, na so e dey twinkle, twinkle, little star. See am for afternoon, na so e don dey do. Right now, na evening you dey look at your face. All the dreams don dey come out. True. You say you be lawyer and you no sabi judge case at all. Sorry. Eh? I beg your pardon. I beg, never beg my pardon at all, at all. I still dey talk, no chook inside my mouth. You wan even be pardon me? The talk enter am well. E must enter am well now. Ah, ah, dey talk, dey say pardon me. Wetin concern me concern pardon me? Ojoyibo, make you speak. For that una law school, dem no dey teach una how to judge case? Abi law and order, e no dey for law school again? Oh, for where? All those talk wey dem dey talk, na just lips e dey. That's why dem dey call them liar. Because I believe say none of those talk wey dem dey talk dey for book, no dey. Okay. Well? Even so, your common sense, your African sense, even your Naija sense, that Naija blood wey dey your body, e no tell you say wetin dem dey do dey bad? No, na because no be. Answer me as I dey ask you this question now. What, man? Common sense no dey market. What? You say wetin be what? What wetin? I say for that compound, I want make dem dey call me mama. No be madam wey dem dey call me. I be pepper seller. I be their tomatoes customer wey dey go dey look me from head to toe. Dey call me madam. Dem go come bend their mouth, madam. If dem no fit call me mama, make dem call this my sweetheart daddy. Darling. Daddy, Ose. Okay, Ose. He say na Ose he want. Mama and Ose. Na so we want am for that house. I'm sorry, ma'am. I won't be doing that. Sure. Rema. Wetin she just talk? Say ma again. I won't be doing that. You talk am abi e fall for your mouth? Ipapo. You say you no go calling me that? You no go calling me mama? Ono dawini. Hey! You know wetin we go do? Eh? We go sue her to court. Na lawyer she be o. E no matter. Lawyer. Lawyer, na money dem dey find. Once you see money now, she go judge case against herself. Oh, don finish now. Matter don finish. And see, I don dey provoke. Make e write am. Write am, write am. Na or else, see that your wig wey be like wetin dem take dey do juju for Warri. I go fling am through window. Write am, write am, write am, sign am. From Igbo dey. Say me o, from today for that compound, na mama. Okay. And my sweetheart, na Ose. Write am, sign am now. Isn't that what you want? Sign am. If you don write am finish. Go write am, dey speak, bro. Let am speak anything wey e wan speak. Write am, sign am, cure ED. Knack am start. Go. Finish. Go go P&T. Don't make me change my mind. You get mind wey you wan change? Don't make me change my mind. Yeah, no, no, leave am. Make no leave am. Okay. Make you write. No change your mind. Write. Write am, go see am.